Аманат партиясының кезектен тыс 21-ші съезі 7 ақпанда Астана қаласында өтеді. Оған дайындық қызу. Жиынға Аманат партиясының барлық аймағынан делегат қатысады. Жиында мәжіліс пен мәслихаттарға кандидаттардың тізімі жасалады. Ерлан Қошанов алдымен партиялықтарды тыңдап, алдағы сайлау науқанына дайындық мәселесі бойынша бірқатар міндет жүктеді. Бұл сайлауға Аманат үлкен дайындықпен біз келе жатырмыз. Bizim mümkünlüklerimiz mol, kalıptaskan, dastırlı elektoratımız, ülken tecrübemiz var. Partiya elimizde hazır jürgülüp jatkan ülken siyasi reformalardan aldıngı şebinde bolu tiyis.